Keerella keeshshitini ayirraddu qixxaawonke harunsaanonna macciishshaanonke, techo safonnita borreessate dandoo gafa mitteeti haa'ne shinqoommo'nehu. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha harunso'ne ninke ledo ikkito. Fooliishsho 1 coyi'rammete qoonqo yitaa. Tini coyi'rammete qoonqooti yineemmote babbaxxitino garinni umiseta muri hedo afidhinote yaate. Coyi'rammete qoonqo yaa mayyaate yine ma ikkiro, coyi'rammete qoonqo manchi beetti xaadooshshe kalaqi'rate afuu giddo fushshi'ranno qoonqo ikkite babbaxxitino doogonni babbaxxino darga afuu giddo kalaqantannote. Coyi'rammete qoonqo yineemmote baqqa manchi beetti xaadooshshe kalaqi'rate afuu giddo fushshi'ranno qoonqooti. Tini kayinni babbaxxitino darga kalaqantanno. Coyi'rammete qoonqo kalaqantannohu diilallotenna coyi'rammete bisi millimmo xaadooshshinniiti. Roore coyi'rammete qoonqo kalaqantannohu diilallo gobbara higge fultannaati. Giddora e'aate kalaqantannoha ikkikkinni roore coyi'rammete qoonqo kalaqantannohu gobbara higge fultanno qoonqonniiti yaate. Lawishshaho A adhinummoro, M adhinummoro, O adhinummoro dancha lawishsha ikka dandaanno. Kuri qoonqubba xaaddeeti mitte sokka sayissanno qaale kalaqqanno. Kuri hakkuri alee la'nummori hakkuri xaaddeeti mitte qoonqo mitte sokka sayissaa gede assitanno. Coyi'rammete qoonqo kalaqamara qara ikkitinori sasurichi no yaate. Coyi'rammete qoonqo kalaqantanno yanna giddo qara ikkinorichi sasuri no. Coyi'rammete biso, coyi'rammete bisi millimmonna ayyare. Kuri coyi'rammete biso, bisu millimmonna ayyare sasunkurichi qara coyeeti yaate. Qara bisu kifillaati yineemmote kayinni suume, Hinko, arrawu, ergeggu, gaangaanu, garu, liqinsu, qoonqote diimma. Kageeshshi kiirriro lamala ikkitaalla bee'ena kageeshshi baalunkunni massitaate settirichooti. Qoonqote diimma ledo settirichootina qara bisu kifillaati. Qara ikkitinokkiri kayinni qara bisu kifilla coyi'ramme assineemmo yanna giddo qara kifilla ikkitinokkiri shombu, gagasu, nervete amuraateeti. Qoonqote dadho yineemmo woyte kayinni layinkiti qoonqote dadhooti. Qoonqote dadhooti yineemmo woyte qoonqo kalaqamate yaate. Lamu garinni la''a dandiinanni. Hakkoyeno qoonqote dadho garanna woy manner of articulation yine beenkeemmo. Layinkiha kayinni qoonqote dadho darga. Lamu garinniiti qoonqote dadho beenkanni. Qoonqote dadho garanna qoonqote dadho darga yine beenkanni. Kuni manner of articulation yineemmohu lamala ikkawo yaate. Lamalawa beenke la'nayisi. Kuni qoonqote dadho dargaati yineemmote garaho yineemmote garu giddo suume, suumi hinko, ergeggu, ergeggi hinko, gaangaanu, garunna liqinsu kageeshshi dadhote qoonqo woy hakki dadhineemmo garaati yaate. Kayinni layinkimeeshshu place of articulation yineemmo yaate. Dadhote maati garaati yaate. Kunino lamalaho. Sao xa'mireemmo lamalaho. Togo yineemmote kayi lamalunku ayeti ittisama, cabbama, ittis-cabbama, sanaa'ma, daada, irbama, gami coyishiishaanchimmate yaate. Kageeshshi lamalunku dadhote garaati. Wole kayinni kawiichi giraafe no yaate. Mitte giraafe leellishshannohu tini giraafe ki'ne la'inanni yaate. Coyi'rammete bisubba, coyi'rammete bisubba isi ayeooti yineemmoha ikkiro coyi'rammete bisubba wonanni egenninoommoreeti wona aleenni yinoommo garinni suume, hinko, ergegga, arrawo, garo, gaangaana, liqinsa yinanni kuri bisubbaseeti yaate. Qoonqotenna fidallate dana yineemmoha ikkiro Sidaamu afiira horoonsi'nanni kaimaano qoonqo coyishiishamaano lemiina honsete. Coyishiishaano ontete. Xaphooma kayinni Sidaamu afii horoonsi'rannoti sajjina shoole fidallaati woy sajjina shoole qoonqooti. Qoonqote dananna akata bada hattenne qoonqo riqibbanno fidale woy malaate badate kaimaho. Illete leeltannokki qoonqo dadhote yannara woy afiinni fultanno woyte addi addi akata afidhino. Hakkonne akata garunni huwata taashsha fidalsate kaa'litanno yaate. Konni qoonqote dadho gara woy qoonqotenna fidalsate dana yinummoha ikkiro hakkoye yinummo garinni kaa'litanke. Qoonqote danaati yineemmo woyte qoonqo batinye dana afidhino yaate. Umihunni qoonqote danaati yineemmo woyte dadhote garinni bandannisi qoonqote dana, suudu woy geeshshu garinni bandanni, kalaqamasi garinni bandanni. Nna riqiwooshshu garinni bande ka'ne la'nanni yaate. Maa? Qoonqote dana. Qoonqote danaati yineemmo woyte qoonqo borrotenni riqiwe. Qoonqo borrotenni riqiwe borreesse xaadooshshe kalaqira egennote. Egennote. Qoonqo borrotenni riqiwe borreesse xaadooshshe kalaqira egennote. Qoonqo riqibbanno malaatta fidalla yinanni. Qoonqote dana babbaxxino raginni kula dandiinanni. Lawishshaho wona leeno kayinse sa'noommona Dadhote garinni yineemmo woyte aye afiirano qoonqo lamu danite yaate coyishiishaanonna coyishiishamaano qoonqo consonant and vowels yine ka'ne bebbenkeemmo. Suudu woy geeshshu garinni kayinni me'a beenkanni? Lamewa beenkanni yaate. Coyishiishaanono ikko coyishiishamaano suudinsa woy geeshshinsa garinni shiimmaaddanna fidallanna jajjabba fidalla yine woshshinanni. Shiimmaaddate yineemmo woyte lawishshaho A, B, C konni garinni worreemmoha ikkiro tini shiimmaadda koye garinni worreemmoha ikkiro kayinni jajjabbate yaate. Kalaqaminsa garinni lamewa beenke ha'nuranna argennite yine beenkanni. Qoonqo gadetenni afuu giddo afantanno garinni ha'nuratenna argennite yinanni. Ha'nura qoonqo yinanniti ha'nuraho yinannihu hunda woy cira meessiha ikkinoreeti. Ha'nuraho yineemmo woyte hunda woy cira meessiha ikkinoreeti. Ha'nura qoonqo Sidaamaho umisita ikkite kalaqamunni afuu giddo anfanni qoonqooti. Hasaawu giddo Sidaamitte dadho murtannori ha'nura qoonqo konnira woy coyishiishamaanote deerrinni lemiina shoole afantanno. Coyishiishaanote deerrinni kayinni coyishiishaano onte ikkitino daafira ontete yaate. Xaphooma ha'nura qoonqo Sidaamu afii giddo me''e no yinummoro xaphooma gamba assine la'neemmo woyte lemiina honse ha'nura qoonqo noosi yaate. Kuri baalunku la'neemmori coyishiishamaanote deerrinni kageeshshi afantanno kageeshshi afantanno kayinni coyishiishaanote deerrinni ontete yaate. Xaphooma lemiina honse afantanno. Tini me''e afantanno? Lemiina shoole led koye onte. Wole kayinni Argete qoonqooti. Argete qoonqo kalaqamunni Sidaamu afii giddo afantannokkire ikkite argi'ne horoonsi'nanni qaalla ledo argirante horote hossannote. Batinyise onteho yaate. Lawishshaho hakkuri la'nummoro batinyise Argete qoonqo me''eho? Onteho. Kurino P, C, V, I, Z, G yineemmori kuri ontenti argete qoonqo. Riqiwooshshu garinni la'nummoro kuri qoonqo mittete roortino fidallanni riqiwantanno garaati. Konni garinni siwiilu fidalla riqiwantanno qoonqo yine yinanniri heedhanno. Mitte roortino mitte qoonqo riqibbanno fidalla siwiilu fidalla yinanni. Mitte roortinotenni riqiwantanno fidalla mayinanni? Siwiilu fidalla. Lame coyishiishamaano fidalla xaadde mitte qoonqo riqibbannota siwiilu fidalla yinanni. Insano me''ete? Lamalate yaate. Lamalate. Alba anfummonte gede lamalate. Ayeooti hakkurino? Ch, dh, ny, phi, sh, tsi, zhi. Kuri giddo ha'nura woy meessita ikkiteewoti ontete yaate. Argenniti kayinni lamete yaate. Argeeti tsiinna zhiiti. Ku'uri gatturi ch, dh, ny, phi, sh hakkuri ha'nura woy meessite yaate. Qoonqote akatta. Qoonqo umise akatta afidhino yaate. Qoonqote akatta balaxa, balaxe bada, wodho agadhate, borreessate kaima. Kuri giddo coyishiishamaanote akatta noosenna coyishiishaanote akatta no. Coyishiishamaanote akati shooleho yaate. Kurino lollonga, duurama, kadama, liqinsa. Kageeshshi coyishiishamaanote akataati. Coyishiishaanote akati kayinni hara'manna seedate yaate. Lollongate yineemmo woyte afiinni fultanno yannara binqikkinni woy kaajjinshikkinni dadhinanni woy woshshinanni gara lollongate yinanni. Baalanti coyishiishamaano lollongate akata afidhino yaate. Kowiicho baalanti coyishiishamaano mayi akata afidhino? Lollongate akata afidhino. Layinkimeeshshiti qoonqo duuramate yaate. Tini duuramate yineemmo woyte qoonqo biqe woy kaajjishe dadhate woy fushshi'rate akataati. Duurama lollongate gurcho ikkino akataati. Roore coyishiishamaano duuramate akata afidhurono afidhinokkirino no yaate. Kadamate yineemmo woyte kayinni kise sa''ate kise sa''ate woy hakkawoyintenni wole aantinota seekke dadhate woy yaate ikkitooti. Shoole coyishiishamaano calla konne akata afidhino. Ayeooti hakkurino? Li, mi, li, mi, ni, ri. Kuri li, mi, ni, ri yineemmori kageeshshi shoolenti maati yaate? Kadamate akata afidhinoreeti yaate woy kadantino qoonqooti yinanni. Liqinsama yineemmote lame mittowa qinaabbe lame mittowa qinaabbe mitte qoonqo ikkite afii fultanno akataati. Lame mittowa qinaabbe mittu suudinni ofolte ka'e woy mitte qoonqonni ikkite afiinni fultanno garaati. Mittenni mitteenni xaadde giddora higge giddora hige mitteenni xaadde giddora hige yaamame. Afidhino coyishiishamaano liqinsantanno qoonqo yinanniri leete. Kuri liqinsantanno qoonqo leete. Li, mi, ni, ri, yi, nyi yineemmori kuri liqinsantanno qoonqooti. Kuri alee la'nummori maati? Coyishiishamaanote akataati. Layinkihunni kayinni coyishiishaanote akata yineemmoreeti. Coyishiishaanote akati hara'matenna seedate yaate. Hara'ma yaa mayyaate yinummoro goshoonshikkinni woy bikku Goshoonshikkinni bikku quwinni afii fushshi'nanni akataati. Hara'mite afii fultanno qoonqo harancho qoonqo yinanni. Baalanti coyishiishaanora hara'mate akati noose. Baalanti coyishiishaano hara'mate akata afidhino. Seedate yineemmo woyte kayinni afiinni goshooshame fulate akataati. Afiinni goshooshame mayi ikkate? Fulate akataati. Hara'mite haranchimmate gurchote yaate. Hara'mate gurchote. Coyishiishaano baalantera seedate akati noose yaate. Kawiicho dange la'neemmoha ikkiro baalante coyishiishaanora seedate akati noonsa. Fidalsate wodho. Wodho hasiissannohu babbaxxitino qoonqonniha kalaqamu akatanna fidalla uminsa suudenna akata shotunni badateeti. Coyishiishaanono coyishiishamaanono akata akati akatinsa woy suudi suudinsa garinni fidalsate sumuu yinoonniti Tonaamitte wodho no yaate. Kawiichoti waanna illachinshe wonanni roore wonabi xaphoomu hedo woy xaphoomu introdakshineetillana kawiicho kayinni illachinshe qara assine la'nayi tonaamitte no yaate. Seekkitine ka'ine afa noo'ne. Umihu kawiichi tonaamittenti wodho woroo tittire kulaanke daafira umihu lollonga coyishiishamaancho borreessate wodho. Lollonga coyishiishamaancho borreessate wodho hiitto assine ka'ne borreessineemmoro kawaa qolle anfeemmo daafira seekkitine harunse. Biqantukkinni shoshshoggite futulukki yitanno qoonqo mitte fidalenni borreessinanni. Lawishshaho BD Li Mi. Afiinkenni fultanno gara woy huurose meessanni macciishshine bandanniti bandanniti borreessineemmote. Afiinke fultawo gara meessanni hiitto ikkite futulukkitenso biqante fultaaro bandayi borreessineemmota tee lollongate coyishamaancho lollonga coyishamaancho borreessate wodho yineemmo yaate. Lawishsha la'nummoro bada, badala, giwamino, goxa, tatawo, dodamase kuriuu lollonga qaallaati. Duurama coyishishamaanchote borreessate wodho. Duurante yaamantanno coyishishamaancho marro qolle lame fidalenni borreessinanni. Lawishshaho bibi, didi, lili, mimi. Wonaneenni mayinoommo bi, di, li, mi yinoommo. Koye kayinni lame lame assine marro assinoommo. Lawishsha la'nummoro tubba, gaggawa, faffaccu, xudda, doddola, mokkollo kuri BB, GG, FF, DD, KK, LL yineemmori CC yineemmori kuri kadantino duurantino sao xa'mineemmo duurantino qoonquwaati. Lollongatenna duurammete wodho hasiissannohu Lollongatenna duurammete wodho hasiissinohu qaallate giddo qoonqo lollongite dagginowa duurante dagguro fiche soorritannohuraati. Lawishshaho, bada, bala, busha noonniwa hakkoye lollonginse borreessinoonni yaate. Woroonni dangummoha ikkiro bada yaannowa badda yinummoro wona bada yaannohu mayi dinoosiho yaate maxine dinoosiho. Kayi woroo dangummoro badda yineemmote wole tiro aanno. Baddate yineemmote umo goofate yaate. Layinkimeeshsha bala yineemmote ikkiwo coye ka''ate yaa bala bala hiroommo ewelira yinanni woyte bala yineemmo woyte ikkitewo gaance gaancete gedeerichooti. Kawiicho kayinni balla yineemmo woyte ballaho eweli togo ikki wote yine hakkuriuu kulleemmoha ikkiro wole tiro widira hige soorramanno. Busha yineemmo woyte xumme nookkiho booshaalaho. Konne kayinni duurreemmo yanna giddo bushsha bushsha yineemmo woyte loonse intanniho. Kawiichi widira hige soorramanno daafira kawiicho lowo geeshsha lollongatenna duuramate daggannowa duurate dagguro fichete soorro uyitanno yineemmohu duurante dagguro fichete soorro uyitanno yineemmohu konniraati. Kadantanno coyishiishamaancho borreessate wodho yineemmoti kadantanno qoonqo coyishiishaancho adhitukkinni maa coyishiishaancho adhitukkinni afiinni fultannoreeti. Coyishiishaancho adha hooggannohura qaale coyi'nanni yannara gara dimacciishshantanno. Konnira kadantanno qoonqo coyishiishaanchote ledo waaxantannokkihura isenni aante wole coyishiishaancho dagganno dagganno yaate. Xaphoomunni kadama kalaqantannohu iiraati yaa coyishiishaancho ii aana ii widoonni higgeeti kalaqantannohu yaamantukki gattannohuraati. Ii yaamantukki gattahura kawiicho mayi kalaqantanno yaate kadamme kalaqantanno. Kadantanno qoonqo afantanno qaalla lawishshaho galte, gambo, Dangaayyo yineemmote woy kadantinoti liiti, miiti, niiti yaate. Konne kayinni tenne hiitto assine borreessinanni wodho la'neemmoha ikkiro kadantino qoonqonna. Ise aante isenni aante dagganno coyichishamaancho mereero coyishishaancho wora sorote. Konne kadantawo aante daggawota coyishishamaanchote mereero coyishishaancho wora sorote. Kawiicho xa lawishshaho galitte noyi gamimbo no yaate. Kawiicho ii hatti ii wora soro ikkite sa'anno yaate. Mayira? Hakko kadantinote aante coyishiishaancho diworranni. Kadantanno qoonqo kadante dagginowa diduurantanno. Kadante dagginowa diduurantanno. Gallitte, gammibbo dinabbawantanno yaate kawiicho ani sammi ki'nera kulateetilla. Wole kayinni kadantanno qoonqo aante dagganno qoonqo diduurantanno. Kadantanno qoonqonni aante daggannoti diduurantanno. Lawishsha la'nummoro Gallittitte. Kawiichi dinabbawamawo, kawiicho diduurantawo yaate. Konni gariiti borreessinohuna tini xaphoomunni maati? General X. Liqinsantanno coyishamaancho borreessate wodho wonale 15 wodho la'nummori giddooti tino gaamantannohu. Huuro giddollitte marte liqinsaho bebbe beebbe gobballitte facci yitayi kalaqantanno coyishamaanchooti yaate. Huuro giddollitte marte liqinsaho beebbe gobballitte facci yitanna kalaqantanno. Li, mi, ni, ri, yi kuri kuriuu liqinsu qoonqo ledo qinaawe fulannohura borreessinanni woyite bicamme qo'leho woy badheenni worranni. Lawishshaho li, mi, ni, ri, yi, nyi yine worranni. Lawishshaho bu'la, ga'ma, hu'na, ha'ra, ama'ya, gogo'nye kuri liqinsantanno qoonqooti. Liqinsantanno qoonqora lame bicamme diworranni. Mitte bicammella worranni. Togo assine wora sorote yaate. Kuni General X. Liqinsantanno qoonqo bicamme sammote ragaanni diworranni. Mayi widoonniiti worrannihu? Qo'lu ragaanni worranni. Togo assine ka'ne diworranni yaate. Liqinsantanno qoonqo diduurantanno, marro qolle diborreessinanni. Togo assineno diborreessinanni yaate, tiro diuyitanno. Togo assine borreessinummoha ikkirono tiro uyitannokki daafira. Rii liqinsama gara, rii hiitto assine liqinsinayya? Mittowa shotu garinni bandanni, mitowa rii liqinsama shotu garii bandanni. Roorewa bada qarrissanno. Qarrissannowa bandanni hayyo la''ate wo'naalleemmo. Kuriuu anfummoha ikkiro, kuriuu ronsummoha ikkiro haranchotenni borreessammete dandoo afi'neemmo yaate. Kawiicho jaante tuggine macciishshe. Koo-tee qole koo-teewa qolle buunxayi rii liqinsama yannara umihunni koo-teewa qolle buunxayi. Layinkihunni ninkewa qolle buuxa. Sayikkita sufo te akata bada. Shoolkita kadantannowa nna duurantannowa bada. Ontiha qaalu kaimira. Hakkuriuu la'nummoha ikkiro rii liqinsantawa bande anfeemmo yaate. Koo-teewa qolle buunxeemmoha ikkiro mittu qaali giddo afantanno rii teewdira qolle yiniro soorrama hoogguro diliqinsantanno. Hatti mittu qaali giddo afantanno qoonqo teewdira qolleenna hakkuyinni soorro hoogguha ikkiro soorrama hoogguha ikkiro diliqinsantanno. Kayinnilla dhii widira soorranturo liqinsantanno yaate. Lawishshaho hara yineemmo woyte mininni fule hara yaanno qaali giddo noote yaate. Tini liqinsantanonso diliqinsantanno yitanno xa'mo noona ise hadhu hara yaanno qaalira meyaate widira qolleenna hakku dhii widira qole kae babbaxxewo garinni dhii widira hadhu yineenna meyaate widira qolleenna tiro uyinkeha ikkiro soorraminkeha ikkiro hatti qoonqo hatti riima ikkitanno liqinsantanno yaate. Hara yaanno qaali ise hadhu yinummoha ikkiro liqinsantanno. Hara, hari, harinsho, haranno. Kuriuu hakkuyi qaali mitto calla galo qaale adhinummoha ikkiro ku'uri fulcho woy jirtaano suudda baalunkunni liqinsama dandiitanno. Lawishshaho mara yaanno qaale adhinummoro mara yaanno martulla yineemmona wolere yine danfeemmo. Dhii widira higge soorrantinonkekki daafira hakko qaali diliqinsamanno yaate. Lawishsha sase la'nummoro daddara yaanno qaalira meyate widira qolle soorrinummoha ikkiro change assinummoha ikkiro daddartulla yaannoha ikkanna wole dhii widira hige soorrama qaale aannonkekki daafira meyate woy gimarete su'mi woshshineenna aannonkekki daafira tiro kuni qaalino diliqinsamanno. Shoolkiha dangummoro hayishshi're yineemmo woyte hayishshidhu yineemmo ikkiro dhii widira hige soorramino daafira ko qaali ma ikkanno yaate haranchunni liqinsamanno. Ise hayishshidhu liqinsantanno lawishshaho hayishshira, hayishshi'ri, hayishshi'reemmo kuri mittu qaalilla liqinsamiha ikkiro hakkuyi qaaliti jirtaano suuddasi baalanti liqinsama dandiitannota hawa dihasiissanno. Ninkewa qolle buunxeemmo layinkimeeshshita rii liqinsama. Mittu qaali giddo afantannoro afantanno rii ninke widira qolle yiniro soorrama hoogguro diliqinsantanno. Tenne ninkewa qolle ninke yineemmo woyte umikki ewelimma duuchate widira qolle la'neenna soorro abbituha ikkiro tini ma ikkitanno? Liqinsantanno. Soorro abba hoogguha ikkiro diliqinsantanno. Kayinnilla liqinsantanno nii liqinsantanno nii widira soorranturo liqinsantannote yaate. Wona dhii yinoommo layinkimeeshshita kayinni nii widira higge ninke widira qolleenna nii widira higguro hakku qaali ma ikkanno? Liqinsamanno. Lawishsha adhinummoro hara yinummoro kuni liqinsama nii widira qollummoro ha'nummo yineemmoha ikkiro nii widira hige soorramiyonke daafira ko qaali ma ikka dandaanno? Liqinsamanno yaate. Layinkita mara yinummoro ninke marrummolla yineemmona ma'nummo yineemmokki daafira ko qaali diliqinsamanno. Sayikkita daddara yineemmo woyte ninke daddarrummolla yineemmona dadda'nummo yineemmokki daafira ko qaalino diliqinsamanno. La'ella badooshshu mageeshshihu no. Shoolkiha dangummoha ikkiro hayishshira yineemmo woyte mayineemmo ninke hayishshi'nummo dhii widira hige hakko qaali soorramino daafira kuni makkawo yaate liqinsamanno yaate. Sufote akata bada sayikki meeshshita sufote akata bande la'neemmo rii liqinsama. Qaru qaalu bisira dagge sufantannoti mitte sufo liqinsantanno rii amadde dagganno. Lawishshaho meessiwa higge ikkitino ikkito qummi assitannota ikkituro liqinsantanno. Meessiwa higge ka'e ikkitino ikkito qummi assitannota ikkituro ko qaali makkanno liqinsamanno yaate. Iseno tennewa woy ninkewa qolle buuxidhiro dhii widira soorrantanno yaate. Tinino isewa woy ninkewa qolle teewa teewa qolle woy ninkewa qolle soorrinummoha ikkiro dhii widira higguha ikkiro tini soorrantanno yaate. Meessiwa higginokki ikkito leellishshanno sufo ikkituro diliqinsantanno. Hattoo qaalla teewano ninkewano didaggannoreeti. Lawishsha adhinummoha ikkiro abba Qara qaalu bisooti. Abbira, abbiro, abbituri, abbitannore yineemmo woyte aliidi sufo giddo meessiwa higgino ikkito qummeessitannoti umi qaalira sufantinote. Hakko abbira yineemmo woyte aye umisira isi umisira abbino daafira meessi widira qolleenna hakku meessira higiha ikkiro abbira yineemmo. Mite woyte liqinsine coyi'neemmo yaate. Coyi'neemmo yanna giddo musinni abbira yineemmote afuu leellisha daafira tini riino ma ikkitanno liqinsantanno yaate. Abbira, abbiri, abbireemmo konni gari wolootta jirtaano suuddano kalaqama dandiitanno. Teewa woy ninkewa qolle buunxiro kayinni ise abbidhu dhii widira higgo daafira tini wo'munni wo'ma ikkitanno liqinsantanno. Ninkewa qollummoro kayinni nii widira higge soorrantino daafira liqinsantanno yaate. Abbi'nummo. Kuri teewano ikko ninkewa di di higganno yaate. Xa'mo kuri abbiriro yitaati hiitto ikkitaa yitaatena kuri xa'muwate yaate. Xa'muwa kuri ki'ne mi'nenni wo'naaltine kageeshsha mini looso ikkaa'ne tenne wole layinki gafa lamete aana shinqeemmo wote loossine qixxaabbinanni gede mini looso ikko'ne kuni. Wole kayinni haranchonna harancho coyishiishaancho borreessate wodho. Harancho coyishiishaancho borreessate wodhooti yineemmote harancho coyishiishaancho mitte fidalcho calla borreessinanni yaate. Mitte fidalcho calla borreessinanni. Baalanti coyishiishamaano hara'mitannoreeti yaate. Baalanti coyishiishamaano ma ikkitanno? Hara'mitanno. A E A E. Hara'mitino coyishiishamaano coyishiishama hara'mitino coyishiishaano Coyishiishamaanote ledo qinaabburo qaallate giddo lollongite hara'mitinota, duurante hara'mitinota, liqiinsante hara'mitino qoonqo kalaqqanno. Lawishshaho ba, mi, le, le yineemmote bale yineemmote tini lollongite hara'mitinote, mi yineemmote damma yineemmoti duurante hara'mitinote, qo'le yineemmote liqiinsante hara'mitinote. Ko garinni bebbeeha dandiinanni. Seeda coyishiishaancho borreessate wodho yineemmote. Seeda coyishiishaancho qoonqo marro qolle lame fidalenni riqimbe borreessinanni yaate. Seeda coyishiishaancho marro qolle lame fidalenni riqimbe borreessa dandiinanni. Lawishshaho A, E yine ka'ne. Seeddino coyishiishaancho coyishiishamaanchote ledo qinaabburo qaallate giddo lollongite seeddino, duurante seeddino, liqinsante seeddino qoonqo kalaqqanno. Lawishshaho Cuu, foo, la yineemmo woyte cuukkame, gofoffoola, qo'laante kuri umiti tini cuukkame yineemmo woyte makkitinote yaate duurante seeddinote yaate duurante seeddinote. Gofoffoola yineemmo woyte lollongite seeddinote yaate. Sayikkiti kayinni qo'laante yineemmo woyte liqinsante seeddinote yaate. Hara'matenna seedate wodho hasiishshu hara'mitino coyishiishaancho daggino darga seeduha ikkiro qaalu fiche soorritannohuraati yaate. Qaalu kaimira, qaalu mereeronna qaalu jeefora yaate. Lawishshaho qaalu kaimira yineemmo woyte ela yineemmo, qaalu mereero mala yineemmo, qaalu jeefora mala yineemmo woyte kawiicho qaalu kaimira koye ela yaanno qaale eela yinanni yaate. Qaalu mereero mala yaannoha maala yineemmo. Qaalu jeefora mala yaannoha malaa yinummoro kuri maa kalaqqino yaate? Fichete soorro kalaqqino yaate. Liqinsu qoonqo borreessate wodhona. Wona rii liqinsama wodho garano la'ne sa'noommo. Liqinsu qoonqo borreessamate wodho hiittoote yinummoro liqinsu qoonqo coyishiishamaanchote yaate. Coyishiishamaanchote giddo sajjina shoolkiti mitte liqinsu qoonqooti yaate. Riqibbanno fidale harancho uurrishshu bicammeeti yaate. Tenne bicammeeti yaate. Wole coyishiishamaanote gede lollongatenna duuramate akata afidhino yaate. Iseno wole coyishiishamaanchontenni gede lollongatenna duuramate akata afidhino. Kalaqamu gadese garinni lollongituro mitte Duuranturo kayinni lame assine borreessinanni yaate. Lollongituro ma assinanni? Mitte bicammenni. Duuranturo kayinni lame assine borreessinanni. Wona ku'uri coyishishamaanna fidalla lollongituro me assine borreessinanni? Lame assine borreessinanni yinoommo. Duuranturo mitte assine borreessinanni. Duuranturo lame assine, lollongituro mitte assine borreessinanni coyishishamaano fidalla woloota yinoommo. Ise kayinni hakkiinni gurchote yaate. Duuranturo mitte. Lollongituro mitte, duuranturo kayinni lame assine borreessinanni kawiicho. Kawiicho borro sodhiyona kalaqamu gadisenni wona umo afuunni coyi're kulummonkente gede kulummo garaanti yaate. Duuranturo mitte liqinsu malaate worre borreessinanni yaate. Kayinni lollongituro lame assine borreessinanni. Lawishshaho ko'o yaanno qaale adhinummoro ko'o yaannoha ikkiro duuramino yaate. Kawiicho mitto malaate calla worreemmo. Ko'o yaannoha ikkiro kayinni lame malaate worreemmo. Kawiicho lollongitinota leellishanno yaate. Garaho. Borreessa dandiinanniro borrote giddo tenne kalaqamu gadese kaima assidhino wodho diinge horoonsi'nanni hee'noonni yaa mite mite yannarana kuni gara coye dikkino. Coyishiishaano liqinsu qoonqo coyishiishaanonna liqinsu qoonqo yineemmo woyte liqinsu qoonqo coyishiishamaanchote liqinsu qoonqo malaati mite yannara qoonqi-suudu giddo worriro hakkoye leellishanno. Coyishiishaancho mito mito wote sase shoole coyishiishaanote hoodishsha woy seendille kalaqara dandaanno yaate. Liqinsu malaati konne malaate riqiwate mite woy lame bicamme horoonsi'nanni. Kurino liqinsu qoonqo coyishishamaancho ikkitu geeshsha lollonganna duurama dandiitannohura duurante mitte ikkite lollongite lame ikkite duurantuwa mitte assine wona lee coyi'nummoha lollongituwa lame assine worranni borreessinanni yaa Sidaamu afiinni sumuu yino hatto assine borreessinanni gede lawishshaho ka'a lollongate ka'a duuramate lea babbaxxitino dagge babbaxxitino dagge ka'e lollongitinowaati la'u babbaxxitinoti dagge duurantinowaati deeenna yineemmote kawiino makkitewaati yaate lollongitinowaati yaate deeenna yineemmote kawiino makkitewaati lollongitinowaati de'eenna yineemmote kawii makkitewaati duurantinowaati yaate. Korkaatuno roore yanna duuramate duurame daate akata afidhinohura lame lame bicamme worranni borreessiniro borro xoxxorraabbe ba'anno yaate. Tenne roore yanna giddo duurante daggawo daafira lame lame fidalla worranni borreessiniro na sa'e sa'e calla lollongite dagganno woy boodewa. Konnira galchine lollongitannowa lame bicamme duurantannowa mitte bicamme worate sumuu yine horoonsi'noonni yaate. Ma ikkitaawa lollongitannowa lame bicamme duurantannowa mitte bicamme worate sumuu yine horoonsi'noonni. Kawiicho wodho diingoye garaati yaate. Xoxxorro batidhanno roore yannara ise tini duurante raa ikkite daggawo daafira duurante daate akata afidhinohura koye duurante daggawa lame lame malaate worrummoha ikkiro xoxxorraabbe ba'anno daafira duurantannowa galchine ka'ne mitte mitte malaate bicamme lollongitannowa lame bicamme worrayi borreessate sumuu yine fulloonni wona ninke yinummo garaati yaate te'ee coyishishamaanchote akatinni gurchittete yaate coyishishamaancho roore yanna giddo duurantaa yanna lame assine borreessinanni lollongitaa yanna mitte assine borreessinanni tini kayinni liqinsu malaati coyishishamaancho ikke hee'reennanni Duuramaa yanna giddo mitte nexiwe adhinanni woy mitte bicamme adhinanni. Lollongaa yanna giddo lame adhinanni yaate. Kawiichi leellino'ne gede yee hexxo asseemmo. Lawishshaho la''a la''a yinummoro la''a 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 ikka hasiissanna la''a yine horoonsi'rate sumuu yinoommo yaate. Wona hatto assine umi gede assine borreessa hasiissanna togo yaanno gede assine la''a yaanno gede massine ka'ne duurre ka'ne woy la''a yine sekkine kowiicho coyi'neemmo yanna giddo coyi'rammenke giddo umosinni seede fulaa gede ikkeeti leellanno horoonsi'rate sumuu yinoonni. Koye garinni. Gaa gaa yaanno gede assine borreessa hasiissanna ga'a yaanno gede assine ka'ne borreessate sumuu yinoonni yaate. Koye gari afi'ra dandiitinanni. Liqinsu qoonqo coyishiishama hasiissanna coyishiishamate xawo fultukkinni gattanno gede sumuu yine wodhinoonni wodho no. Qaalu kaimira, qaalu mereero coyishiishaano coyishiishamaanonniwa xaadde nabbawate harinsho gufissannokkiwa ikkiro callaati yaate. Tini liqinsu qoonqo coyishiishama hasiissanna coyishiishamate xawo fultukkinni gattanno gede sumuu yine wodhinoonni wodho no. Kurino qaalu kaimira, qaalu mereero coyishiishaanonna coyishiishamaanonniwa xaadde nabbawate harinsho gufissannokkiwa ikkiro kawiicho massinanni yaate noo garinnilla worranni. Hattoowa coyishiishaancho umose dandiite uurritanno. Lawishsha adhinummoro ama yaa hasiissanna a'ma yaa hakkeyo liqiinse asse worrata la'inanna ama asse horoonsi'rate sumuu yinoonni. Hakkeyo konni umi gari assine horoonsi'ra hasiissanna eela assine horoonsi'rate widira hinge luuncaamboonni. Koye umi gari asse borreessino garinni horoonsi'ra hasiissanna lea yaate sumuu yinoonni. Konneno konni garinni asse sai yaannoha konni garinni sai yaate hatto assine borreessa hasiissanna hakkuyi gari assine horoonsi'noonni. Aleenni yini wodho garinni taashshine nabbambe kuriuu baalanka loosate widiraati reekkaabbe yitawona konneno ki'ne loossinanni aantawo gafa lamete ha'ne shinqeemmo woyte kuri xa'muwa loossinoyita komentete hedo'ne wora dandiitinanni. Siwiilu fidalla borreessate wodhooti yineemmote kayinni siwiilu fidalla riqibbanno qoonqo kalaqaminsanni roore yannara duurantannoreeti yaate. Lollongite daggannoti dibatidhanno. Shii kayinni lollongite dagginowa duurante woy duurante dagginowa lollongite dagge qaalu fiche soorritanna la'nanni. Lawishshaho busha yaannowa bushsha yineemmoha ikkiro tini umiti lollongite daggino, layinkiti kayinni duurante dagge fichete soorro abbitanno. Wolootu hatto ikkitanna dianfanni. Lawishshaho qacha yineemmoha ikkiro togo yaa wole doogo mayyaate? Qacha yaate umiti. Kawiichi kayi adhine doodhine adhineemmoti ko garinniiti yaate. Qacha yaannoha ikkiro konneeti umo doodha hasiissaankehu. Qacha yineemmoha ikkiro hakkoye aliidi borreessamme doodhineemmo. Tini xaa wodhote garinni massinoyite yaate diingoonnite yaate. Quuphe yineemmoha ikkirono tenne aliidi wodho adhineemmo yaate. Tini wodiiditi togo assine borreessinanni yaate. Kayinni tini wodho wodhote garinni massinoyite yaate hunnoyite alba ikkiro koye woriidi wodho garinni borreessinanni yaate. Qacha yineemmoha ikkiro mitte fiche calla adhine borreessineemmo. Quuphe yaannoha ikkiro mitte fiche calla adhine horoonsi'neemmo. Konni kaiminni shii calla agurranna woloota marro qolle diborreessinanni. Lawishshaho qacha yaannoha konne alee yinummo gari assine borreessineemmo. Dinye yaannoha mitte nyii calla worre quuphe yaannoha mitte phii calla worre assine borreessineemmo. Kayinnilla kuriuu marro qola hasiissanna marro qollikkinni borreessate sumuu yaa duuramate akatinsa lollonga yaa di''ikkino yaate. Koye sumuu yinoonni daafiraatilla ikkinnina duuramate akatinsa lollongate widira higino yaa di''ikkino. Gutu sumiimmennitilla. Wole kayinni hawanna dea hasiissannokkiti yii borreessinanni wodhooti yaate. Wona riitano coyi're saoommonke kulate wo'naaloommo. Xa kayinni yii borreessinanni wodhooti. Yiira coyishiishaancho ii worrikki worrannikkihu umihunni yiira ii worrannikki umihunni yii qaalu mereero lollongite dagge lollongitino coyishiishamaano hoodisidhurooti. Lawishshaho, woyite, dayiro, tayisa, mayira, hayixe, gobbayido. Kawiicho makkite daggino? Lollongite daggino. Layinki wodho kayinni shii agurranna wole siwiilu fidalla yii aana daggannowa baala daqqa. Shii dagga woyiteetilla hakkoye yiira yii worreemmo yaate. Yii gami coyishiishaanchimma e'anno. Doyicho, koyicho, bayidhe, coyidhu, koyinye, Qaagishsha, Yiinni aantino shii lollongituro ii diworranni. Lawishshaho, coyishiisha lollongitanno yannara aye woteno yii ii dadhitanno. Hawa noonkerichi yii ii adhitannohu duurantanno yannaati, kadantanno yannaati, liqinsantanno yannaati. Kayinnilla yii aantino shii duuranturo ii worranni. Lawishshaho, hayishsha yaannowa kawiichi albiti duurame shii lame ikkitino daafira aye adhino yaate? Ii adhinoonni yaate. Ii tini wona hakki hattee ii hoolliha ikkiro me''e coyishiishamaancho hoodishsha ikkayino? Me''e Onte coyishiishamaancho hoodishsha ikkanno daafira Sidaamu afii deerrinni lamete gobba ikkitaa hoodishshi nookki daafira duurantaa yanna, lollongitaa yanna, liqiinsantaa yanna yii ii adhitanno. Yii wole layinkimeeshshi sayikkimeeshshi wodho qaalu jeefora dagganno dagge lollongituro qaalu jeefora dagge lollongituro ii diworranni. May, ay, ajay, woy, hay, way woleno kore lawinori yaate. Yii argete su'muwanna qaalla giddo dagganni lollongituro ii diworranni yaate. Yiira coyishishamaancho worrannihu, yiira coyishishaancho ii worrannihu, wona alee yinummowi worrayikkiwaati. Worrayiwi kayinni umihunni yii qaaleho kaimaho dagguro worranni. Yino, yitino yineemmoha ikkiro kawiicho ii worre borreessinanni. Layinkimeeshshita kayinni yii qaalu mereero dagge duurantannonna isenni aantino coyishamaancho duurante dagguro lawishshaho kaayyimo, hayisso, fayyimma, mayimma, hayyitte yineemmoha ikkiro kawiicho duurante daggawa ii aye woteno worre borreessinanni. Sase hoodishshi, sase fidale hoodishshi woy sase qoonqo hoodishshi afiinke woy jirtenke garinni nookki daafira ii worre borreessinanni. Hawa noo'nekkirichooti. Sayikkita yiinna yiinna Aante kadantannonna liqinsantanno qoonqo dagguro, layinki, kayinso, coyi'ra, layi'no. Kawiicho ii borre borreessinanni. Shoolkita kayinni coyishaanchote ii worranni. Yii yanna, yii dagganno woyite ii worrannihu yiinni hanaffanno qaalira kaimu sufo sufanturo, diyiino, diyinanni, diyitino yineemmoha ikkiro ii borre borreessinanni. Coyishishamaancho qaalu kaimira borreessate wodho. Qaalu kaimira aye coyishishamaancho diduurantanno. Coyishishamaancho ayetino diduurantanno. Coyishishaancho kayinni duurantanno. Lawishsha BB yine diborreessinanni, liqi yine dine konni gari yine diborreessinanni. Coyishishaancho diduurantanno. Qaalu kaimira dagganno yii hara'mitono seeddono aye wote ii worre borreessinanni yaate. Hara'mitono seeddono qaalu kaimira yii dagguro ii worre borreessinanni kawiicho hafatino. Yii yitooti yiitta yaannoha ikkiro. Qaalu kaimira qaalu kaimi widoonni yiira kaimu sufo sufanturo ii worre borreessinanni. Iu ii di ba'anno yaate. Di yiino yineemmoha ikkiro hakko garinni worre borreessinanni. Ha'nura qoonqo giddo kalaqamunni qaalu kaimira phii didagganno. Qaalu kaimira phii horontanni didagganno. Ikkollana argete qaalla giddo worre borreessinanni. Pheexiroos yineemmoha ikkiro kuri argete qaale ikkino daafira ha'nura qaali gari ikkiha ikkiro dino yaate. Kayinni argete garinni Pheexiroosi yineemmoha ikkiro Pheexiroosi wolewi argi'noyi daafira Sidaamu manni woshshaa woyte konne Pheexiroosi yaannoha Beexiroosi yee woshshaa. Hakko daafira phii konni gariiti horoonsi'ra dandiinannihu. Kalaqamunni ikkinnina borreessate jirte garinni qaalu kaimira horontanni borreessinannikki qoonqo liqinsu qoonqo woy bicamme ama woleteemmero ama ikkannoha ille woleteemmero ille ikkannoha kawiicho kayinni borreessinanni gari konni garinniiti. Umonsa dandiite uurritino coyishiishaancho borreessate wodho. Liqinsu qoonqo coyishiishantukkinni gattannohu qaalu kaimiraatinna qaalu mereero nabbawate mitiinsitannokkiwa hattono coyishiishaancho umonsa dandiite borreessantanno. Iso, iima, oda, oofa, umo, uulla, lea, qaenke, tue, laooshshe kuri baalunku umonsa dandiite uurritino coyishiishamaano wodhooti. Coyishiishaano wodhooti. Xaphoomunni borreessate jirte seeda coyishiishaano lame ikkinnina sase assine diborreessinanni. Seeda coyishiishaano lame ikkinnina sase assine diborreessinanni. Tini xaphooma jirteeti woy xaphoomaancho wodhooti. Coyishiishaano qaalu giddo coyishiishaano qaalu giddo umonsa dandiite uurrara dandaanno. Coyishiishaano qaalu giddo umonsa dandiite uurra dandiitanno. Phii calla agurranna baalanti qoonqo qaalu kaimira dagganno. Phii mite mite yanna giddo wona Pheexiroosinna Beexiroosi yinanni argete yannara dagganno daafira kawiicho wo'mu wo'ma nafa ammana hoongiha ikkiro koye garinni duuchu sumuu yitanno garinni konni garinni ammannanni yaate. Yii calla agurranna wole coyishiishamaano qoonqo baalanti qaalu jeefora didagganno yaate. Coyishiishamaancho yiitilla qaalu jeefora dagganno wole coyishiishamaano kayinni qaaleho kaimahonna mereeroholla dagganno coyishiishamaano wole. Coyishiishamaano qoonqo baalanti coyishiishamaano qoonqo baalanti coyishiishamaano qoonqo baalanti qaalu mereero dagganno. Coyishiishamaano baalanti qaalu mereero dagganno. Coyishiishamaano qaalu kaimira qaalu kaimira didagganno. Diduurantanno yaate. Didagganno ikkikkinni coyishiishamaano qaalu kaimira diduurantanno. Shii siwiilu fidale duu'ne shii siwiilu fidale duu'ne Mite mite yannara duu'ne borreessinanni. Mayira wodho fajjitanno daafira. Liqinsantanno qoonqo diduurantanno. Liqinsu liqinsama qaalu kaimira. Diheedhanno. Kadantanno qoonqo isenni aantinota lame assine diborreessinanni. Kadantanno qoonqo malaatishshu sumiimme borrote giddo jajjabba fidalla borreessinanni addi addi malaatta horoonsi'ne borreessinanni wodhooti. Horose kaima woy jeefo huurote taxxo naggo woffo macciishshamme leellishate woy qummisate. Jawishshaho yineemmo woyte mittu qaalira umi fidale jawa fidalenni borreessine woloota gattino fidalla shiimmaaddatenni borreessate harinsho jawishshaho woy capitalization yinanni. Wolu garinni konne jawishsha fidalete jawishsha yinanni. Jawinsanniti qara horo manna, darga woy mittoricho badooshshunni illachinsheeti. Jawinshannihu mamiichooti? Coyi fooliishsho hanafora, su'mu hanafora, borrote woy maxaafu umi hanafora jawinse borreessinanni. Borratishsha yineemmo woyte woy borrote malaataati yineemmo woyte borratishshu malaatta horoonsi'rate amuraateeti. Borro borreessate harinsho giddo fidallanna qaalla taashshe borreessate ledo qoteho hedo macciishshammenna hedo burqisama hurreette xawisate addi addi malaatta horoonsi'nanni hayyooti yaate. Fidallatenni riqimbe xawisa dandiinannikki ikkito coyi fooliishshoranna handaarrate giddo leellanno akata, lawishshaho, foole qo'late ikkito, taxxo, uurro, huurote gara, gotto, woffo, macciishshamme, hagiirre, dadille, hanqo, malaate, woleno kore lawino ikkito leellishate malaatinsanni gara borratishshaho woy punctuation yinanni. Borratisate sumiimme hanqaffanno malaatta borratishshu malaatta woy punctuational mark yine woshshinanni. Borratishshu malaatta borrote giddo hoogguro borro gawalo afidhinokki hurrisammenni ofoltanno yaate. Borratishshu malaatta giddo hoogguha ikkiro borro gawalo nookki hurrisammenni ofoltanno. Nabbawateno cee'mishshanno. Konni daafira nabbawanna borreessa rosiisi'rate ledo kuri mittimma rosiisi'ra hasiissannoreeti yaate. Kuri uurrishshu malaati, xa'mote malaati, darbu malaati, taxxeessu malaati, ittissu malaati, ledote malaati, maqishshu malaati, gombote malaati, albillicho xaro, harancho hawitote bicamme kageeshshi maati yaate borratishshu malaattaati yaate. Na techo rosi kawiicho gumulamanno yaate. Xa'mo, hedo, babbaxxewo komente heedhuha ikkiro komentete bayicho wora dandiitinanni. Ronsoommo techo koye lawanno. Macciishshitinohura wodani galanteemmo. Te YouTubenke chaanaale like, subscribe hattono jaalla'nera share assatenni irkissenke. Galanteemmo.